Hola a todos, aquí les comparto un spoiler de esta grandiosa serie GL, Use the Serious, basados en el libro. No dudes en suscribirte para estar al pendiente de los nuevos spoilers que traigo para ti. Eso es bueno, no tengo que perder el tiempo explicando lo que pasó. Pobre Eag, yo era su compañero de ala, pero te robé. ¿Estarías triste si no lo hubieras hecho? No quería admitir eso. En realidad soy una buena persona. Creo que robar me hizo quedar mal. ¿Quieres que salga con él entonces? Si no quieres robarle y ser una buena persona. Su tono sarcástico me llamó la atención. Preferiría ser una mala persona. Ya la había robado de cualquier forma. Yo tampoco soy una buena persona. Tocó mi barbilla suavemente y me besó. Una buena persona no se enamoraría de una mala persona. Me sorprendió su reacción. Me alejé juguetonamente y la señalé. ¿Quién eres? No te conozco. ¿Dónde aprendiste a coquetear así? ¿De alguien por aquí? Su coquetería funcionó muy bien conmigo. Me enamoré de ella una vez más. Me sentí tímida y no quería sentirme demasiado vulnerable. Así que cambié de tema. La piscina. Grité. ¿Qué pasa con la piscina? Pan me miró sorprendida. Solo necesitaba distraerla. Ahora que me mudo aquí, debería nadar aquí también. ¿Tienes un traje de baño que me prestes? Sí, dijo, pero luego cambió de opinión. No, prefiero no hacerlo, ¿sí o no? No, ¿es demasiado? Te compraré uno nuevo. ¿Cuándo quieres nadar? ¿Mañana? Nadaré cuando tenga el traje, dije alegremente. Pana sintió y volvió a mirar el mensaje en su teléfono. ¿Qué debo hacer con Eak? Realmente no sabía qué hacer. Si seguía mintiendo, también lo seguiría lastimando. Pero tampoco podía decirle la verdad. No podría soportar ver su decepción. Podría odiarme y despedirme al final. Puedes hacer lo que quieras hacer. Lo dejaré en tus manos. Pero, por favor si lo sueltas hazlo con cuidado me encargaré entonces. Pano dijo lo que quería hacer. Ella se negó a decirme su plan sin importar cuánto le preguntara. Supuse que lo manejaría lo mejor que pudiera. Tenía curiosidad por saber qué haría ella con eso. No volví a casa durante más de un mes desde que me había mudado. En casa el ambiente era demasiado deprimente. A pesar de que pronto iban a ser un bebé, mamá y papá estaban tan callados. No hubo una sonrisa de bienvenida cuando regresé a casa. ¿Cómo están? ¿Por qué ambos se ven tristes? Estoy en casa. Hola, saludé a ambos con una voz alegre, pero me miraron en silencio. Hola, soy tu hija. ¿Puedes recordarme? Los abracé a ambos juguetonamente y pareció funcionar. Ambos estaban más relajados. Estoy un poco estresado, pero es bueno ver tu cara. Siempre me traes alegría. Los miré ambos de un lado a otro, confundida. ¿Por qué estás tan estresado? Es tu hermano. Dijo y apagó la televisión. Pensé que el matrimonio lo ayudaría. ¿No? No, no lo hace. Se va de casa todos los días, dejando a su esposa embarazada llorando en su habitación. Gastamos mucho dinero en su boda y podría terminar en divorcio. La palabra divorcio me perturbó. No había estado en casa por solo un mes y pasaron tantas cosas. ¿Dónde está ahora? Fuera. No sé qué hizo. Pero sale todos los días temprano en la mañana y regresa tarde en la noche. Sin embargo, no huele nada de alcohol en él. Mamá dijo preocupada. Miré su rostro estresado y quise golpear a cabo en la cara. Nunca dejaba de crear problemas en esa casa. Hablaré con él. Descubriré qué le pasó. Genial. Mamá sonaba más alegre. Eres cercana a él. Él podría decirte dónde ha estado todos los días. Está bien, me encargaré. No te preocupes, mamá. Ahora puedes sonreír. Abracé a mis padres y pasé el resto del día con ellos. Charlé brevemente con mi cuñada porque no éramos tan cercanas. Me acordé de los chismes sobre su boda. Alrededor de las 8 pm, Pan me envió un mensaje de texto preguntándome dónde estaba. Pan, ¿cuándo volverás? Lob, estaré en casa pronto. ¿Estás en el apartamento? Pan, pronto. Quería que vinieras a verme. Lob, ¿a dónde? Pan, CDC, un centro comercial en la ciudad. Salí de casa y fui a ver a Pan. Me sorprendió que ella estuviera ahí pero asumí que había salido a caminar y quería comprar en un área de moda. Recibí un mensaje de texto de pan pidiéndome que me reuniera con ella en un rincón tranquilo cerca de una tienda de dulces. Me preguntaba por qué tenía que estar en ese rincón tranquilo. La vi salir del baño con una mirada casual que me dejó sin aliento. Llevaba un suéter blanco suelto, mostrando un hombro desnudo con un par de jeans ajustados y zapatos blancos. Su cabello largo y rizado cubría su hombro liso y brillante. Su look me tenía impresionada. Estás tan hermosa hoy. Salimos de casa juntas esta mañana. Tu cabello no estaba así esta mañana. Quería acurrucarme cuando te vi. Estoy celosa con tu belleza. Yo también te extrañé. ¿Puedo tener un abrazo? Eh. El dulce rostro envolvió sus brazos alrededor de mí con fuerza. Su agradable olor tocó suavemente mi nariz. No pude evitar enterrar mi nariz en su cuello blanco. Pan me empujó contra una pared cercana y me besó agresivamente. Pan, aquí está. Me sentí débil como una niña en una novela romántica a la que le robaron su dulce beso como un hombre que lo exigía. Le devolví el beso pero conscientemente de donde estábamos. ¿Qué había pasado? Ella lo inició primero pero, ¿fuera? No me di cuenta de cuánto tiempo había pasado, pero mi cabeza estaba en blanco. Mientras me sumergía en un río de pasión, escuché una voz familiar. Disculpa. Salté del abrazo de pan de inmediato y miré al hombre que acababa de llegar con nosotras. Apartó la mirada. ¿Por qué estás aquí? Desapareciste. Estaba preocupado por ti, así que vine a ver cómo estabas. No esperaba ver. Eak me miró y me sonrió torpemente. ¿Ustedes realmente están saliendo? Él dijo. Vi un destello de sonrisa en el rostro de Pan antes de que desapareciera. Ella había planeado esto. No sabía qué hacer, así que intenté hablar con el gerente. Retrocedió un poco antes de decir, está bien, entendido. Gracias por la comida. Eag, miré a casa con lo porque vivimos juntas. Ella se aseguró de que entendiera claramente nuestra relación. Nos sonrió a los dos y asintió: Claro, por favor, cuídate. Gracias por la comida.